اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رأى الله أياما تقدت بطيبة وحيا ليال ما عرفت لها قدرا. رأى الله أياما تقدت بطيبة وحيا ليال ما عرفت لها قدرا. ليال وصال ليال وصال ليال وصال لو تباع شريتها لو تباع شريتها بروحي ولكن لا تباع ولا تشرى. سألت إلهي أن قبل موتي زيارة إلى الروضة الفيحاء والقبة الخضراء وادخل من باب السلام مسلما على المصطفى الهادي وأفرح بالبشرى وأنادي رسول الله وأنادي رسول الله جئتك قاصدا فكلنا شفيعا يا عجل الورى قدرا. يا رب جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا واسع الجود والكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الجود والكرم. يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشراف البرايا وأمنا خديجة. يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشراف البرايا وأمنا خديجة. وأمنا للبتول بشراك بالفصال. يا أمنا للبتول بشراك بالفصال بالمصطفى الرسول بشراك بالمعية. يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة. بشراك يا خديجة بأشرف البرية بشرى لك البشارة في جنة عالية. واعب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة. بشراك بالأمين فأنت في الأمان اجعل لك الأمان دنيا وأخروية. واعب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة. والرسل
وجنات النعيم بغربة بهية وغائب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة غربتها عظيمة من قصب كريمة ترن بها كرامة بشرى بالعطية يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة وأفضل النساء حقا بالمتراء كأملاك من سماء وربنا رضيها العطايا يغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا ربي فرض عنها وأسجل الرضاها وصلي يا إله على النبي وفيها ثواب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة اللهم صل وبارك عليه وعلى آله الفاتحة أمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دار الأصحاب محمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أجعل سيفه مشكورا وفعل فيه محمودا ويكتب عملي في العمل المقبول والتوجيه بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأمل فتقوى الظافرة وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وسابق كرسي شرك اليحر بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة كرامه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا ما منا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنبات منا بالغفران أن تقابل المذنبات منا بالغفران أن تقابل المذنبات منا بالغفران.
mudah-mudahan kabul hajat barataan. والموسع بالإحسان وسائل بما سائل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووله وظاهره وعم بركته وشرف بجهته أولادنا ووالدينا وأحلى قدرنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات والإمراد الدين القوي من الأقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا منصورة واكشف اللهم قربة المقروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط الأدلاء ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار ويدخل بتأييد منك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحسين من جميع البلايا وبالحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك والصدق بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم الغافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم رسلا فكذبوا فعجزنا بزاز فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم وإنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا بلاغ مبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا فلا يسلكم أجر وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يد الرحمن بضر لا تغني عن شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قوم يعلمون فيما كفر بي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جد من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على عبادي لا يأتيهم الرسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميعا لدينا محضرون وآية لهم الأرض ميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا منه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخل وعناب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار في ظلم مظلم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذرية في فلك مشحون وخلقناهم من مثله ما يركبون وإن يشأ ربكم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم فأخذكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا بما رزقكم الله قال الذين كفروا الذين آمنوا لن يشاء الله أعظم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون من هذا العظيم كنتم صادقين بل ينظرون إلى ساحة واحدة تأخذوه بخصمون فلا يستطيع بصرا ولا إلى إليه يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من آيات ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا مبعوثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا ساحة واحدة فإذا هم جميعا لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا وتجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة في شغل فاكهون هم وأزواجهم يجنون على الأرائك يتكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أرسلنا من قبلك كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولن نشاء طمسنا على أعينهم فبصروا أنى يبصرون ولن نشاء مسخناهم على مكانتهم وصرفوا اليوم يرجعون ومن عمره كسب خافيا فلن يأكلون وما علم نشاء ينبغي إن وجد ذكر قرآن مبين بإذن ربك حي وحيق قول عن كافر أولم يروا أنا خلقنا له مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم الإنسان وما يعملون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة إذا هو خصيم مبين وضربنا لهم مثلا ونسي خلقه قال ما يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من شجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أو ليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين إلى يوم الدين. Amma ba'd. Yang mulia dan sama-sama kita muliakan para habaib dan muridnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimanapun mereka berada, wabil khusus kepada Al-Habib Salman Barakbah dan Al-Habib Iqbal, Al-Habib Iqbal Alidrus dan Al-Habib Alex Bahasim dan Habib Muhaimin Bahasim dan Habib Naufal Bahasim dan Habib-Habib yang lainnya yang kada awak ulun sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita dengan hadirnya para ahli baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semoga beliau semua disehatkan badan dan panjangkan umur, amin ya rabbal alamin. Yang mulia dan sama-sama kita muliakan para alim ulama dan guru-guru agama, wabil khusus kepada guru kita yang mulia, Guru Syekhur Rahman, supaya kenal aja pemberatan guru lah, bukan guru kami sone coklat, ini guru Tuha, termasuk guru Tuha di Banjar. Dan guru yang mulia Guru Naufal Mubarak, adiknya Guru Ahmad Mubarak datang semalam, ini beliau adiknya. Dan Guru Faisal dan
Guru Abdurrahman Sidik yang baru datang dari Tarim sekitar sebulan guru, 3 mingguan lah, sekitar 3 minggu. Masya Allah, kayak beliau hanya datang dari Tarim, ikuti beliau nih, karena para walinya Allah Subhanahu Wa Taala masih berikit jawab beliau selama sebelum 41 hari. Dan guru-guru yang lainnya yang pada ulun sambatkan satu persatu, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesehatan kepada mereka semua dan dipanjangkan umur, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengabulkan hajat mereka semua, amin ya rabbal alamin. Yang mulia, dan sama-sama kita muliakan para hadirin hadirat yang berkumpul di tempat yang mulia ini, mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita rezeki yang luas, dan tidaklah kita keluar di tempat yang mulia ini melainkan Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni dosa kita, amin ya rabbal alamin. Marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala selalu memberikan taufik dan hidayahnya dan nikmat yang tidak terhitung. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW dan keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Jadi makhluknya Allah Subhanahu Wa Taala di alam nih, di alam zahir atau alam yang gaib itu banyak banget. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala di antara mereka tersebut Allah pilih sebagai kekasihnya Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya ketika seseorang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka mempunyai titel walinya Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika seseorang mendapatkan titel walinya Allah Subhanahu Wa Taala, titel tersebut kadang bisa dipacul, dicabut dan dihilangkan di dunia dan di akhirat. Tetapi kalau titel selain walinya Allah Subhanahu Wa Taala itu bisa dicabut. Contoh, orang berjualan kerupuk ini, bos kerupuk, bosnya Bang. Jadi sekali ngirim itu bisa seton bos kerupuk sehari. Terus lama kelamaan menjadi bos emas. Sehari ini ngirim dia seton ya. Wah, ada duitannya ya. Nah, coba lihat nih, asalnya bos kerupuk dicabut, bos tetal kerupuk itu diubah bos emas. Nah, kayak itulah tetal di dunia nih. Kalau kita mempunyai tetal di dunia selain walinya Allah Subhanahu Wa Taala, bisa dicabut tetal tersebut. Melainkan kita mempunyai tetal walinya Allah Subhanahu Wa Taala. Mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita semua orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi termasuk daripada tanda walinya Allah Subhanahu Wa Taala yang dijelaskan dalam Quranul Karim, ulun mendengar daripada kalam guru sekumpul, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Yang artinya wali Allah Subhanahu Wa Taala dari mereka lahir sampai mereka menutup mata tidak ada rasa takut dan rasa galau. Mungkin kita hari ini hampir setiap hari galau, apalagi karena berduit, ya kan? Mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menghilangkan rasa takut di dalam hati kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala menjauhkan rasa sedih kita dan rasa galau kita, amin ya rabbal alamin. Dan ketika disebutkan manaqib atau terjemahannya wali Allah Subhanahu Wa Taala, di sanalah turunnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Stop sama itulah Roman yang hadir. Jadi ketika turunnya rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala dimanapun tempat atau waktu, maka tempat tersebut akan disenangi atau nyaman kita diami. Contohnya kita ziarah ke rumah wali-walinya Allah Subhanahu Wa Taala atau ke rumah tuan guru. Nah, coba pian resapi, pian rasakan. Ketika pian ziarah,
bermuklis. Ketika pian ziarah di tempat walinya Allah Subhanahu wa taala, maka pian tuh merasakan nyaman. Nyamannya kada bang, tapi merasa hendak kesana. Ya kada? Yang ziarah lawan siapa pernah ke rumah guru judi, ada yang pernah ziarah ke rumahnya guru judi lah, atau yang pernah bertemu lawan guru sekumpul, pernah lah ke rumah beliau, atau ke makamnya guru sekumpul, pernah aja pak. Nah kayak apa yang merasakan nyaman kalau, nah itulah menandakan ketika turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala di tempat seseorang, maka tempat itu nyaman, di diam itu nyaman. Yang asalnya kita datang galau, tempat itu jadi kada galau lagi, biar habis putusan pacar, nah gitu. Seumpamanya nih. Jadi kuncinya ketika kita mendapatkan kegalauan, bawalah kita suatu tempat yang mana tempat itu dibacakan manakibnya aulia Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuk daripada walinya Allah Subhanahu wa taala, supaya kita mendapatkan madad atau anugerah atau pemberian yang Allah berikan kepada walinya, kita harus mempunyai dua syarat. Yang pertama, kita harus percaya bahwasanya beliau itu walinya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita harus cinta lawan beliau. Maka ketika kita memakai dua syarat ini, kita akan mendapatkan dan Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan bersama walinya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita berkumpul bersama walinya Allah Subhanahu wa taala dan kita berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi kalau kita bukan walinya Allah Subhanahu wa taala atau kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, tugas kita apa? Mempercayai beliau itu wali dan kita cintai dan diparaki. Karena kita memaraki wali itu senang hati. Tanda seseorang itu walinya Allah Subhanahu wa taala juga idza ru'u dzikrallah. Apabila kita pandang muhanya, maka akan mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, atau mengingatkan kita yang asalnya cinta lawan dunia menjadi kada cinta lagi lawan dunia. Itulah para walinya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan Allah Subhanahu wa taala menghilangkan rasa cinta kita lawan dunia dan diubah rasa cinta kita kepada cinta kepada Allah dan Rasulnya dan kepada para walinya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan sedikit kita mendengarkan manakib daripada guru kita yang mulia, gurunya guru kita, yaitu gurunya guru sekumpul yang bernama Guru Syarwani Abdan, dikenal Guru Bangil Garang. Nah, sebagian daripada manakib beliau yang pernah ulun dengar di hadapan ulun lawan Guru Rudi. Guru Rudi ini termasuk muridnya Guru Sekumpul, dan Guru Sekumpul ini muridnya Guru Syarwani Abdan. Nah, ketika Guru Sekumpul hendak bulik ke Banjar, habis itu bebarak kayak Guru Bangil hendak bulik hari ini kah pian bahasa kitanya nih karena tahu bang sekarang detailnya kayak apa lo nggih langsung aja Guru Bangil mengiau, wahai anakku, modelnya anakku sini aja. Pas dikiau Guru Bangil mengiau anak beliau tuh pas ketika mendengar dikiau kuitannya bergagas-gagas hendak datang lewat kuitannya. Wah kayak apa adabnya orang bahari, ancam-ancam. Terus Guru Sekumpul bertakun, kenapa pian guru mengiau anak pian sampai bergagas-gagas kayak itu? Jawaban Guru Bangil, kata Guru Bangil, ulun kada pernah menyuruh anak ulun seumur hidup, cuma sekali ini aja nah. Makanya kata Guru Bangil ketika ulun panggil anak ulun tuh bergagas-gagas, cuma pertama kali disuruh kintan. Kenapa? Kata Guru Bangil, ulun takutan. Ketika ulun menyuruh anak ulun ini ucap kena dulu bahai, kena dulu maai. Nah itu perkataan kena ketika disuruh lawan kintan itu termasuk anak yang durhaka. Naudzubillah, mudah Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak-anak kita, keturunan kita anak-anak yang saleh atau salehah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan anak dan keturunan kita kesayangannya Allah dan Rasulnya dan para guru-guru kita. Amin ya rabbal alamin. Makanya dari itu perhatian bagi orang tua ketika menyuruh anaknya, dilihat ya sikon anak kita nih lagi haurkah,
Atau kita lihat anak kita nih, kita lagi menyuruh anak, sedangkan anak lagi main-main game lah. Ada teheran nih, sudah HP nah. Bini dihiga kan bisa kan sekawin, HP, bujur kan? Makanya HP ini, ya gitu bang, bisa kita menggunakan. Jadi ketika kita hendak menyuruh anak, lihat isikan anak, jangan asal-asal suruh. Takutan apa? Takut anak ngucap kena dunah, kesian jadi anak durhaka. Tapi ketika anak yang suruh ucap kena dulu mai, yang langsung ketika itu ucapkan ulun rito lon pian ya. Anak ulun rito meskipun pian ngucap kena. Nah, dengan pian mengucapkan itu, ketika pian menyuruh anak pian mengucap kena dulu mae atau kena dulu bahai, pian ucap sebagai orang tua ulun rito lon pian maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keridhaan kepada anak pian tersebut. Karena keridhaan Allah Subhanahu wa taala itu terletak di kedua orang tua. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Artinya letaknya keridhaan Allah Subhanahu wa taala itu di mana? Di kedua orang tua kita. Kalau kita hendak mendapatkan keridhaannya Allah Subhanahu wa taala, cari dulu keridhaan orang tua. Tetapi kalau orang tua kita ada ridho, maka Allah pun ada ridho juga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sedikit lagi, ini masalah ridho penting benar. Jar Abah Guru Sungkul nih pernah dengar ceramah beliau. Kalau kita nih perbuatan kita niatkan dengan ridho, mah itu pacangan istiqomah yang kita. Kalau gawin kita nih tujuannya bukan mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, itu makin putus. Contohnya kita hadir di majelis nah. Alhamdulillah malam ini dapat nasi lah. Minggu-minggu kena udah tahu lagi, ya kan? Nah, kalau pian datang di tempat majelis tujuannya hendak mendapat nasi, cuma ini aja datang, esoknya akan mungkin datang lagi. Ya kan? Mudah-mudahan ya dapat nasi terus. Amin. Doakan doakan supaya banyak duit kan. Oh, minggu pian, ya kan? Kalau bro, bentar aja. Jadi itu bang, ketika kita memperbuat sesuatu, ingat nih niat kita ini apa? Kalau mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka semua perkara akan nyaman dijalani. Kita hadir di majelis ilmu, contohnya ulun hadir di majelis ilmu karena gurunya nih rami atau lucu. Pas beliau kan lucu, esoknya kan hadir lagi. Karena apa? Karena unting mana lucunya mana. Tapi kalau kita hadir di majelis ilmu untuk belajar supaya mendapatkan keridhaannya Allah Subhanahu wa taala, insya Allah akan selalu istiqomah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan istiqomah kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Allah la ilaha illallah. Makanya dari itu kesimpulan ceritanya Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang daripada Sahihul Maulid. Beliau itu setiap harinya gawin beliau nih yang kita baca maulid nih, maulid Habsyi, gawin beliau apa? Mencium telapak kuitan dan ini apa nih bahasa Banjarnya? Nah, telapak batis. Ada ingat kamu bahasa Banjarnya? Gawin Habib Ali tiap hari mulia setiap hari mencium tangan kuitan dan telapak batis kuitan dan minta doakan dan kuitan. Makanya kalau kawas setiap hari itu salaman dan kuitan kepada minta rela, ulun minta rela, takutan ada salah, lampian main. Nah kayak itu supaya kita apa? Supaya jadi anak yang soleh. Dan kalau kita hendak jadi anak yang soleh, kontrol diri kita. Karena kebaikan anak kita itu tergantung kita berbaktinya dalam kuitan. Mudahan anak-anak kita dan zuriat kita jadi anak yang soleh, yang membahagiakan non kuitan, ada nakal, ada mengalihi kuitan. Amin ya rabbal alamin. Cuma ini yang dapat ulun sampaikan. Insyaallah kita bersama-sama akan menjalankan tahlil kepada dan akan diteruskan pembacaan nasid sedikit. Tahlil pertama kita hadiahkan ini wabil khusus kepada Guru Bangil dan Guru Utsman Musayyab, dan kita hadiahkan
kepada Haji Abdul Nur bin Asmuni dan Haji Jamhari bin Darkum dan Lina Marlina binti Nisramsah dan Maryani binti Miransah, Artawi bin Mudian, Muhammad Hairi bin Haji Ainan bin Hambali, Nur Hasan bin Haji Ainan bin Hambali, Misna binti Nekrah, Rasmidin bin Dulsakah bin Ma'in, Abi bin Kiman, wa Abdurrahman bin Haji Abdul Qadir, dan semua orang-orang Tuhan kita yang telah meninggal, dan keluarga kita yang telah meninggal, dan sahabat-sahabat kita yang telah meninggal, dan tetangga-tetangga kita yang telah meninggal, dan orang yang berbuat baik kepada kita yang telah meninggal. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada mereka dan keampunan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal-amal mereka, dan Allah Subhanahu wa taala menempatkan kepada mereka semua di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ليس في سري
إذا كشف اللسان رأيناه الله إذا كشف اللسان رأيناه أبى من البدر المنير أرسلنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا وإذا به في حضرة صمدية وإذا به في حضرة الصمدية سمع النداء الله سمع النداء سمع النداء يا مرحبا بحبيبنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حي يا قيوم نور قلبنا العين تدمع والقلب يخشى العين تدمع والقلب يخشى والقلب تسمع لذكر الله والقلب تسمع لذكر الله العين تدمع والقلب يخشى العين تدمع والقلب يخشى والقلب تسمع لذكر الله والقلب تسمع لذكر الله غني يا شادي ذكر الأسياد غني يا شادي الله ذكر الأسياد غني يا شادي ذكر الأسياد العين تدمع والقلب يخشى العين تدمع والقلب يخشى والقلب تسمع لذكر الله والقلب تسمع لذكر الله يا قبلتي صلاتي بالبرد يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر بالبرد يا سيدنا يا خالقنا والله الأمل على الوجه يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالبرد يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالبرد الله الله يا الله الله
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملاء الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم أوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا وبحمده وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واسلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصداقة متقبلة نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وقرابته والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفاسدين وسادة الصوفية المحققين أجمعين ووالدين ووالديكم خصوصا إلى روح شيخنا شيخ محمد شروني عبدا باقي وإلى روح مرينا بنت مسرمسة وإلى روح مرياني بنت مسرمسة وإلى هذا حاجي عبد النور بن أسمني وإلى روح حاجي جماهاري بن درقم وإلى روح أسقوي بن مدين وإلى روح محمد خيري بن حاجي عينا بن حاجي حنبل وإلى روح نور حسن بن حاجي عينا وإلى روح مسنا بنت نكرة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم واكرم نزولهم ووسع مدخلهم وادخلهم جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل رحمة ونعمة وشفاء مغفرة والنور على قبورهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من عبار النيران اللهم اجعل فداء لهم من النار وفقا لهم من النار وعتقا لهم من النار وسترا لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم مونسا وفي القيامة شفيعا وعن النيران سترا وحجابا وعلى الصراط نورا في الجنة رفيقا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على من ارسل رحمه للعالمين البشرى للمؤمنين والشافع للمنذرين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم كما مننت علينا بالاسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالايمان فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافيه فزدنا منها وكما مننت علينا في الامور وبارك لنا فيه إلهنا تب علينا توبة نصوحا أول أحوالنا ولأهل بيتنا ولإخواننا المسلمين والمسلمات إلى أحسن كبيرا متعال اللهم أمدنا بمداد الأولياء اللهم أمدنا بمداد الأولياء اللهم أمدنا بمداد الأولياء واحشرنا في زمرتهم برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وأزواجنا وأولادنا ذرياتنا وأصحابنا من أهلنا إخواننا المسلمين والمسلمات من أهل العلم والعبادة ومن أهل القرآن ومن أهل الشهود والمراقبة والتوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص من حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الصحة بالتقوى وطول الأمور في حسن العمل برحمتك يا أرحم الراحمين يا مولانا يا مجيب يا حاضرنا يا غيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجاتنا يا الله والمؤمنين والمسلمين الغريب وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب بالمصطفى فللمقاصدنا واغفر لنا ما ضيع وسع الكرم يا رب بالمصطفى لمقاصدنا اغفر لنا ما ضيع وسع الكرم يا رب بالمصطفى لمقاصدنا اغفر لنا ما ضيع وسع الكرم تقبل الله منكم. Ulun ucapkan terima kasih kepada yang membantu kita, baik itu yang menjaga fakir atau manusalon dan menyumbangkan sedikit hartanya lawan kita, dan bantuan yang lain yang tukang masak. Ulun ucapkan terima kasih banyak benar karena ulun membalas jasa-jasa pian beratan. Mudahan Allah Subhanahu wa taala yang membalas jasa pian beratan di dunia dan akhirat, dan semoga Allah Subhanahu wa taala orang yang hadir di sini dan orang yang membantu kita, wabil khusus Majelis Ilmin Nafi yang kita duduk di sini, semoga Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki kita yang halal, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita, hajat dunia dan akhirat, dan semoga kita mendapatkan pandangan daripada walinya Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita bisa berkumpul dengan wali-walinya Allah Subhanahu wa taala di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Seandainya ada kesalahan atau kekhilafan atau ada kekurangan dalam acara ini, ulun minta ridha. Nih kita alhamdulillah terpanjang sedikit lah masalah ini, soalnya kita terkumpul bagian orang-orang soleh beratan lah. Jadi kita mintakan per orang bacakan Ratibul Fatihah. Setuju aja lah. Bila pulang kita berkumpul orang soleh pada hari ini, tempuluh kita berkumpul lah, minta doa lawan baginya beratan. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Mudahan urusan kita. Mudahan yang berkumpul di sini menjadi orang sugih mendadak. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama kita mintakan doa kepada abah kita yang mulia Al Habib Salman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa tabarak wa ta'ala wa sallamna wa Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Terus kita minta doa juga untuk kepada guru Ruby yang ulun sambat tadi. Nih beliau alhamdulillah dapat berhadir di sini dan kita dapat berkah beliau juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. As'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa nasta'iduka mimma sta'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa antal musta'an wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa billah. Nas'aluka at-tawbah wal maghfirah, tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa ya rabb.
يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وبه آله وأصحابه به أولياء وبه علماء طهر قلوبنا طهر قلوبنا من كل وصف يبين مشاهدتك ومحبتك وأمتنا السنة والجماعة وأمتنا أهل السنة والجماعة والشوق وقيادة الإقرام وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Terus kita mintakan doa kepada Guru Faisal. Guru Faisal ini termasuk guru muda, tapi barokahnya Masya Allah aja. Tuhan kita berkah beliau aja. Amin ya rabbal alamin. Sembunyi beliau sopan-sopan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus kita mintakan doa kepada dangsanak-dangsanak kita yang hanyar datang dari Tarim. Mudahan kita kau ke Tarim. Pada kawal kita, jurjat kita, keturunan kita, sehingga kita dapat berkah dari Tarim. Kepada Al-Ustaz Semang dibersyukur. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وقوت الارواح وغذائها وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Dan kepada guru kita Abdurrahman Siddiq, minta tolong doakan kami. Karena doa yang hanya datang dari Tarim ini insyaallah kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il afat wa taqdim biha jami'il hajat wa tutahhir jami'il sayyi'at wa tarfa'na biha innaka 'ala darajat wa tuballighuna bi asghari min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Minta rela lah alasan sedikit karena kita hendak ambil berkah para haula'i rijal, para orang-orang yang soleh. Mudahan kita bertemu lagi. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan langkah kita untuk berhadir di majelis ilmu dimanapun berada. Amin ya rabbal alamin. Minta rela atas kekurangannya dan seumpamanya kami nyaman di hati pian dan kawasan. Minta rela. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum